Lukurok chongmario vote rwwi kwplai khwlaiwi MDC, MLA, minister swnamwi rohormani yagulo haino nogo achugwi tongmani nukjakliya. Lukurokno hamkrai tubunani bagwi panthoro nokhormani nukjakha. Abo haino tini kaisa mangpili kasamani nukjakha. Dolai hangkor bai khopjak Gondasora hathini TTAADC haphang bai khopjak Lamps Limited haba nok tai kwtal building tangnani bagwi jaga thai beraiwi naikha. Phiya obo hai simiya, haino hai watwino mesemwino Rosiabari hathini Lamps Limited haba nokni building no bo thangwi cherwi naikha. Tiprasa lukurokno hamkrai khwlainani bagwi ADC haphangni EM borom gwnang Ananto Debbarma. Tai a cherwi naimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango bo tamo sakha khwnawi naidi chini Tripura Daily News ni mangpilio. Chwng o Gondasora elaka o phai chini cooperative department ni bisingtwi ARCS ni office ni jaga obo allot khaikha DM, hwnkhe chwng tabuk obo naina phaikha. Ani logi chini ADC haphangni PO, principal officer tei bini officer tongo, ebong o elakani chini wngkoni cooperative ni member tongo, tei chwng tini obo o inspection khaimani pore o jagano naimani pore chwng Agartala phirok thanai tabuk. Oboni pore onno jaga program tongo, boni bagwi chwng tak oroni kutulnai, ebong je o elakani bororok o ARCS office tangthani jotto chwngno chubathun hinwi ani kobong mwnangno kok narwkha. Bwswk jaga bang sir oro je naimani yagulo? 2.5 gonda. 2.5 gonda. Orthat Kokborok bai khe 2.5 gonda ma hinai. Chini bo 2.5 gonda jaga chwngno DM allot khaikha. Oboni bagwi chwng office chwng je khaiphano, o Shillong pattern khaiphano nok ma tangnai. Yang tolao kisa wngo tongo. Harung hai tongo. O harungo chwng naithok khlai chwng nok tangnani bagwi chaithoknai. Hambai.